Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwa banja Malawi, monga mwamva kuti bungwe la International Monetary Fund IMF yanena kuti sipitirira kuthandiza dziko la Malawi ndi ndalama yosachepera 175 million United States dollars. Imeneyi imayenera kubwera dziko lino ndalama imeneyi kudzera ku ndondomeko yotchulidwa Extended Credit Facility. Kulengeza kumene alengeza International Monetary Fund, tisangoyang'ana ndalamazo ayi. Monga mukudziwa kuti chuma cha dziko la Malawi pakali pano sichikuyenda bwino, kulibe ndalama zokwanira kuti tigule mafuta akunja, kuti tigule mankhwala mzipatala zathu, komanso kuti tigule fetereza. Timadalira ndalama zakunja. Pa ndalama zimene dziko la Malawi limafuna pa chaka yosachepera 3.2 billion United States dollars, koma dziko la Malawi likagulitsa katundu kunja timapeza patokha 1 billion United States dollars. Ndekuti pali ndalama yoperewera 2.3 billion United States dollars chaka chilichonse. Ndi ndalama zinazi zimabwera kudzera abale, mayiko amene amatithandiza ndalama, komanso boma kubwereka ndalama m'mabanki mudziko lathu komanso kunja. Zimene zachitika ndi IMF ndi kupereka uthenga kwa onse amene akhoza kufuna kutithandiza ndalama kuti iwowo alibe chikhulupiriro mu boma la Malawi. Izi zikutanthauza kuti mayiko, mabungwe, mabanki akunja amene amatithandiza ndalama akhozanso kuganiza kawiri kuti apitirize chithandizo chimenechi ku dziko la Malawi. Izi zikhoza kukhudza Malawi aliyense, chifukwa ndikuti chuma chathu chasokonekera. Pamenepa zikutanthauza kuti pakhoza kulowa chipwirikiti. Njira yake ndikuonetsetsa kuti tisinthe zinthu kuyambira September tikapita kukavota. Ine monga mukudziwa ndakhazikitsa ndondomeko yotchedwa Business First. Imeneyi ndi njira imene tikhoza kukonza chuma chathu kuti chibwerere muchimache, poonetsetsa kuti tikubwezeretsa chikhulupiriro mukayendetsedwe ka chuma chathu mdziko lathu. Tikakonza chuma chathu komanso chikhulupiriro chikabwerera, izi zikhoza kupangitsa kuti chuma chathu chipite patsogolo. Ndikupempha Malawi kuti tionetsetse kuti tizikamba ndondomeko zoonetsetsa kuti tisinthe dziko lathu la Malawi. Ine ndi ndi chikhulupiriro kuti Malawi asintha. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.